Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu bizim 29-uncu dars Abu Şuca kitaptan. Biz yetiştik Kitabun Nikahi, Nikahni kitabına. Nikah dep ayta, er qatun qoşulmaq, qoşulğanda neçik qoşulmaq, ayırılmaq, neçik ayırılmaq, bir-birine haqlar, şonı kitabı. Soñ ayta, ve ma yetaallaqu bihi ve ne zat baylavlıdı oğar, ay nikahka, minel ahkami hukmulardan, vel qadaya ve bu da şo qadin aldına barğan zamanına neçik hukmu kesmaq, şo nikah erin arasına, şoğar baylavlı hukmular inşallah eskerilecek. Ahmad bin al-Husayn al-Asfahani rahimahullah ayta, An-nikahu nikah mustahabbun, sünnet, ay etse yahşı, sünnet, liman olay adamğa yahtacu ileyhi şo nikahka hacatli adamğa. Er kişi bolsun ya da qatun kişi bolsun, nikah sünnet bola, yahşı bola, eger adam şoğar hacatli bolsa. Eger adam şo nikahni bolmay bolsa, ay nikah ete, tek nikahka şo er-qatınlıq üyretmege misal içün bolmay şolay, şoğar sünnet bolmay. Sünnet bola hacatli adamğa. Ve yacuzu yaray lil hurri svobodnıy er kişige. Hur degen zamanına rab tügül, abd tügül. Svobodnıy er kişige yaray an yecma'a ciymege beyne arba'i haraira dört svobodnıy qatun kişini ciyme yaray. Bir svobodnıy er kişi, qul tügül, svobodnıy özden er kişi, şoğar ciyme yaray, ay, orusça aytqanda, odnovremenno dört qatunu, svobodnıy dört qatunu bolmağa yaray dey. Ve lil abdi qul beyne ithnatayni eki qatun kişi ciyme yaray. Qul lap köp bolma bolğanı, onı birça qatunları eki, daa artıq qulğa yaramay. Ve lâ yenkihul hurru, svobodnıy adam qatun etip almay, nikah etmey, amatan qul qatun kişini, svobodnıy er kişi qul, rabınya qatun kişini qatun etip almay, illâ bi şartayni, eki şart bilan tügülese. Şu eki şart bolsa yaray, bolmasa svobodnıy er kişi rabınyanı qatun etip alma. Rabınya köyde o yoqluq bolmay yaray olarğa, tek qatun etip, şu qatunı dep şolay almağa yaramay. Birincisi, adamu sadaqil hurrati, svobodnıy qatun kişige sadaq dep ayta, qatun etip alağan zamanda berilegen aqça. Hali er kişi qatun kişini alağan zamanda bizde kevin haq dey. Şu kevin haq bermege qatun kişige şolar fiqhuda sadaq dey. Er kişi bermege tarıq qatun kişige aqça. Şu qatun kişige, svobodnıy qatun kişini almaq sayılı, şu sadaqqa kevin haq bermege adam aqçası bunıñ mali yoq. Şu bermege bir tezatı yoq. Bir. Ekincisi, ve havful anati, anat dep ayta, zinağa tüşip qalarman dep havf qorqmaq. Şu ekisi de bar olsa, şo zamanına yaray. Hali bu adam mına zinağa tüşemen dep şolay bek şahvatı köterilip bir halak bolıp tura ve özden svobodnıy qatun kişini almağa da bu adamnıñ mali yoq. Şo zamanına şo kişige yaray rabınyanı qatun etip almağa. Tağı başqa köyde şular bolmasa, misal içün bunıñ aqçası yoq, tek pek alğasamay qatun etip almağa, qatun almağa, misal içün. Bir aydan alsa yaray. Bular rabınyanı qatun etip alma yaramay. Misal içün, bu adam zinağa tüşemen dep qorqa, qatun tarıq bar, tek svobodnıy qatun kişini almağa aqçası bar. Bu adamğa şo rabınyanı qatun etip almağa yaramay. Yaray şo ikisi de bolsa. Soñ ayta, ve nazarur raculi, er kişi baqmaq. İlâl mar'ati qatun kişige alâ sab'ati adrubin yettige bölüne, er kişi qatun kişige baqmaq. Ahaduha birincisi, nazaruhu er kişi baqmaq, ilâ acnebiyyetin yat qatun kişige liğayri hacatin hacatsiz. Er kişi yat qatun kişige baqmaq, hacat da yoq onda baqmaqqa, şonıñ hükmüsi, feğayru caizin yaramay. Ğayru caiz yaramay. Bu bir. Ve-thani ekincisi nazaruhu o er kişini baqmağı ilâ zavcatihi özüniñ qatunına, av amatihi ya da rabınyasına. Bunıñ hükmüsi. Feyecuzu yaray an yanzura baqmağa ilâ mâ adal farci avrattan ğayrı yerine minhuma şu ekisini de. Bu kişiniñ qatunı bir, rabınyası eki. Şu ekisini de avrattan ğayrı yerine baqmağa yaray dey. Toqtaşqanı bizim mazhabta avratına da baqmağa haram tügül, tek karhat. Qatun kişini prâmo özü avratına baqmağa haram tügül. Yani bunda haram yemek zat de Ahmad bin al-Husayn. Tek toqtaşqanı baqmağa yaray, tek baqmağa karhat. Yahşı. Birincisi, yat qatun kişige baqmaq hacatsız, ekincisi, özüniñ qatunına baqmaq ya da rabıynasına baqmaq ne hükmüsi? Soñ, ve-thâlithu, üçüncisi, nazaruhu, o kişini baqmağı, ilâ zâvâti mahârimihi, özüniñ mahram adamlarına, ilâ zâvâti mahârim, o kişiniñ mahram olğan adamları. Şariat yanına, ali kelecek, şariat bizge mahram adamlar sale. Mahram ne ayta? Haram ola qatun etip almağa. Şolarğa baqmaq ne hükmüsi? Av amatihil muzavvacati ya da bunı rabınyası var, birovnıñ qatunı o. Özüniñ rabınyası, tek birovnıñ qatunı o. Şolar baqmaq, onı da hükmüsi. Feyecuzu yaray, fi ma ada krome bayna surrati ve rukbati ginligini de, tizini de bayna arasına. Şu ginligini de, tizini de arasından ğayrı başqa yerge baqmağa yaray. Adam özüniñ mahram adamı, misal içün, qızardaşı olsun, anası olsun, özüniñ qızı olsun, tağı aqayı, şo köyde mahram adamlar kelecek, şo mahram adamlarına er kişi baqma yaray, ginlikten de, tizden de ğayrı başqa yerine. Ginlikni de, tizni de arasına baqma yaramay. Qalğan yerlerine baqmağa yaray. Hükmüsi şolay. Şo köyde qaravaşı var olsa, bunı rabınya qatunisi var olsa, başqa adamnıñ qatunı ola o. Şonda şo ginlikten de tizniñ de arasına baqmağa yaramay. Qalğan yerine yaray. Ve-râbi'u dörtünçisi, an-nazaru baqmaq li-eclin-nikâhi nikâh sayali. Er kişi yat qatunişige baqmaq nikâh sayali. Feyecuzu yaray ilâl vecihi betine baqma vel kaffayni ve kaffu. Kaffu dep ayta, mına şundan şu, şu yerlerine de şuğa baqmağa yaray. Yat qatun kişige nikâh qatun etip almaq sayali şulay niyat bilan baqmaq. Vel hamisu beşincisi an-nazaru baqmaq lil mudavati avruv sayali, leçeniya. Feyecuzu yaray ilel mevâzi'i yerlege alleti olay yerlerine yahtacu ilayha özger hacatli yerlerine. Misal içün, er kişi doktor, kele qatun kişi. Misal içün, qatun kişini dağı misal ayt da, şu qol avurıp turıp şu yeri. Baqma yaray mına şu tariq çağı yerine. Er kişi şo ali doktor nerge baqmaq taq şunda baqma yaray. Misal içün, başqa yerlerine, misal içün, bu qolnıñ bu yerlerine baqmağa yaramay. Nege? Nege tügülese, avru yeri şu, avru yerine neçe acat bar dep baqma, şo çağığa zat etmege baqmağa yaray. Ve-s-sadisu, altıncısı, an-nazaru, baqmaq, liş-şahadati, şailiq bolmaq sayali, svidetelstvo sayali, av lil-muamalati, iş sayali. Misal içün, adam, er kişi, qatun kişi ola iş köre, bayağı sata ya da satıp ala, neçik bolsa da, o qatun kişi, o qatun kişini körme ta, kimden satıp alıptı, taña onıñ malğa bir zat bolsa, qaytarmalı bolsa, kimden alğanın bilme tarıqçı, ya da şaatliq bola. Hali svidetel bolmağa tarıq, svidetel bolmaq sal kimge svidetel boladı, onı körmege tarıq da. Şonıñ hükmüsi, Feyecuzu yaray an-nazaru baqmağa ilâl vecihi betine hassatan has tolko. Nege? Nege tüvülese qatun kişiniñ betine baqıp, betinden taba tanıy. Soñ şaat, svidetel taba tarıq bolğan zamanda betinden taba bilmege. Ya da iş körip bu adam şo işte qaytarmalı, zat etmeli bolğan zamanda betine qarap zat etmege qaytarmaq sayalı. İş sayalı betine baqmağa yaray. Vas-sabi'u yettinci an-nazar baqmaq ilâl amati rabınyağa inda btiyaiha satıp alağan zamanda. Rab, rabınya degen zat kak predmet demek aldın satıla bolıp. Hali birov rabınyanı satıp alğan, almağa süygen zamanda nerine baqma yaray? Feyecuzu yaray ilâl mevâzi'i yerlege, allati olay yerlege yahtacu ilâ taqlibiha özü şo tsena hali hali şo rab rabınyanı satıp ala da, şo yerlerinen tsena raznitsası oynay. Hani misal içün ayaqlarına baqmalı, qollarına baqmalı, misal içün tişlerine baqmalı, misal içün na. Dağı şo rabınya ne zattan tsenası raznitsa bere, şo yerlerine baqmağa satıp almaq sayılı yaray. Faslun bölik. Ma yuştaratu ne zat şart bola, usloviya, li sihhati aqdin nikahi nikahni aqd, dogovoru, sdelkası sanalmaq sayılı. Nikah sanalmaq sayılı ne zat şart bola. Ve lâ yasihhu tüz bolmay, sanalmay, aqdun nikahi şo nikahni söyleşmağı illâ bi veliyyin krome kak vali bolıp tügülese. Vali dep ayta, qıznı dağı erge beregen adam. Kim berme ola, o da kelecek kim vali bolma ola. Şo qıznı erge berme, beregen vali bolıp tügülese, bu bir. Ve şahiday ve eki svidetel bolıp tügülese, adlin özlerde bılay dinni yürütegen, köp günahlar etmegen. Olarnıñ şartları kelecek. Nikah sanalmay şu ekide zat bolmasa. Şu ekide zattan qaysı usta bolmasa. Birisi qıznı dağı valisi, kim bolma ola vali kelecek. Ekincisi eki dağı inamlı dinni yürütegen svidetel. Şöyle qaysı usta biri bolmasa, nikah sanalmay. Soñ ayta, Ve yeftaqirul veliyyu veş-şahidani, hacatli bola, tariq bola, valiga ve eki de şo svidetelge ilâ sittati şaraita, altı şartqa. To est, vali ve eki svidetel tariq dedi. Şolar neçik adamlar bolma tariqtı, şonıñ şartların eskere hali. Birincisi, al-islâmu busurman adamlar bolmalı. Vel buluğu, buluğ, baliğ adamlar bolmalı, yilleri yetişken. Vel aqlu, aqili bar adamlar bolmalı. Vel hurriyetu, svobodnıy adamlar bolmalı. Vel zukuratu, er kişiler bolmalı, qatun kişi yaramay. Vel adaletu, adalet dep ayta, fasıq tügül. Adalet dep ayta, ullu günah etmegen, Ullu günah etmeygen, bu bir. Ekincisi, kiçik günahlarnı da köp etmeygen. Şulay adamğa adal, ad, adale dey, adil. Ullu günah etmey, kiçik günahlarnı da köp etmey. Neçik de adam kiçik günahlarğa tüşmeyli bolmay, kiçik günahlarnı postoyanno etip turmay. Şulay adamlar bolma tarıq. Vali, qıznı erge beregen adam, va şonda kelgen ekide svidetel. Şu şartlar şolarda bolmaga tarıq. İlla, krome buna isklüçeniye, yani şu aytqan şartlardan isklüçeniye bar, annahu la yeftaqiru nikahu zimmiyyeti ila islamil veliyyi. Hali zimmiyyeni nikah erge beregen zamanda tariq bolmay, ila islamil veliyyi, velisi musulman bolma. Zimmiyya dep ayta, şe zimmiy degen sözni bilmege tariq bizde. Zimmiy dep ayta, busurmanlani arasında qıyışıp yaşayğan kapir. Yani busurman devlet, busurman devletniñ içinde kapir adamlar yaşay. Kapir adam, bular ayta, biz şariatqa köre, astaraq sizge köre qıyışıp, obşiy hukmlarda cemaatqa baylavlı yürüybiz, tek biz bizim dinimiz yürütebiz, siziñ diniñizge tağı zat etmeybiz dep, busurmanlar ulan duşmanlıq etmey bular, dav etmey, parahat. Dağı mirno yaşay. Şoğar ayta zimmiy dey. A şo busurman adamlane arasinna zimmiyya bar bolsa, şo erge baragan zamanna şonı erge beregen adam, şonı valisi busurman bolmasa da yaray. Busurman bolmasa da yaray dey. Soñ, ve lâ nikâhul amat, bir daa isklüçeniye kere, rabınâni erge beregen zamanna, nikâh etegen zamanna, ilâ adâleti sayyid, şonı sayyid biyi, yessisi, sayyid biyi, yessisi, şo adâle bolmasa da yaray. Hali svobodnıy qatun kişini erge beregen zamanna eskerdik, şonı erge beregen valisi bolmaga tariq adâle, Ullu günahlar etmegen adam, keççi günahlarnı da postoyanno etmegen adam bolma taraq dedik. Amma rabınya qatun kişi şonı erge bere özüni yessisi, yessi özüni erge bere. Şo yessisi şonna şo adala değgen şo zat, ullu günahlar etmegen adam, dağı kiçi günahlar köp etmegen adam, şo usloviya tariq tügül. Şo adalasi bolmaylı, fasıq adam bolsa da yaray dey. Soñ, ve avlal vulâti, valilani lap da yuvuqları, hali qatun kişini biz eskerdik, vali tariq bunı erge berme dep. Hali kim qatun kişige lap da yuvuq vali dey. Birincisi, al-abu ata, lap da yuvuğı ata. Ata var tural, başqa adam vali bolmay. Summa soñ, ekincisi, al-caddu, ullu ata. Caddu degende qaysı caddudı? Ullu atası adamnı atasını atası da olma ola, anasını atası da olma ola. Bunı ayta abul abi atasını atası. Anasını atası erge berme olmay. Birinci vali bolma olağan ata, soñ o yoq bolsa bola, şo atanı atası varsa şo. Summa soñ o da yoq bolsa al ahu lil abi vel ummi. Ata anası bir qardaşı, qizni rodnoy ata-anası bir qardaşı. Hali qizni birinci lap da yoq valisi ata, o yoq bolsa, ulu atası var olsa ulu ata, o da yoq bolsa, ekinci de kele qizni qardaşı, ata-anası bir qardaşı. Summa soñ al-ahu lil-abi, qizni dağı atası bir qardaşı. Hani misal içün Zaid degen adamdan tuvup bu Ahmad da, Zaynab da. Ekisiniñ de atası bir. Tek bu Zaid degen adamnı bu qatunından tuvup bu, bu birisi qatunından bu tuvup. Şu dağı qizni atası yoq bolsa hali, ulu atası da yoq bolsa, ata-anası bir qardaşı yoq bolsa, şu atası bir qardaşı valisi bola. Summa soñ ibnul ahi lil abi vel ummi ata-anası bir qardaşnı ulani. Qizni, misal içün, atası yoq, ulu atası yoq, qardaşı yoq, tek qardaşını ulani var. Özüni ata-anası bir qardaşını ulani var, plimânnigi, şo bola, şo qizni valisi. Summa ibnul ahi lil abi soñ kele ata bir qardaşını ulani. Atası yoq bu qizni, ulu atası yoq, rodnoy qardaşı yoq, rodnoy qardaşını ulani yoq, dağı atası bir qardaşı da yoq, tek atası bir qardaşını ulani var. Bu qiz bulan atası bir qardaşını ulani var, şo vali bola. Summal ammu soñ kele ağav. Ağav degen zamanna bu qizni atasını ağavı, atasını qardaşı. Anasını qardaşı o vali bolmay. Anasını qardaşı vali bolmay. Am ne ayta? Qizni atasını qardaşı. Summa bnuhu soñ kele şonı ulani. Ay, birevi de yoq bolsa, misal içün, bu qizni biz eskergenlerden dağı atasını qardaşını ulani var. Ay, o qizni uzuqari bola da, şo qizni valisi bola. Ala hâzâ tertibi şu porядка olan kelme taraq. Şu biz eskergen köyde ata, ata yoq bolsa ulu ata, o yoq bolsa qardaş, şo köyde, şu biz eskergen köyde, şunday eskerilgen köyde kelmege taraq. Fe izâ udimatil asabatu, hali şu eskerli asabat, mına şu qizdi şu adamları, ergişileri, şolar yoq bolsa, fel mevlel mu'tiqu, bu qiz misal içün rabınya edi, bunı osvobodit etken yessisi var. Şo, şunı valisi bola. Summa soñ, o da yoq, summa asabatu soñ, şo. Vali var, hali onı azat etken adam var, osvobodit etken aldınki yesi, şonı asabaları ola. Onı qardaşı, onı ço asabaları. Thumma soñ, olar da yoq bolsa, al-hakimu busurmanlani hakimi. Ay imami busurmanlani başçısı, şoğızni valisi bola. Şu qizni valilerini masalaları. Hali biraz başqa masala kele. Ve lâ yecuzu yaramay an yusarriha açıq küyde açıq etmege bi hitbati keleşmaqni, ay bulay bulay neçik ayta, hali qızyaşqa barıp qatun etip almaqni, hali adam qatun etip almağa süyemen dep şolay açıq etip aytma yaramay, mu'taddatin iddadaki qatun kişini. Hali biz bileyik idda dep ne zakka ayta. İdda dep ayta qatun kişi ayrıla er kişiden. Qatun kişi ayrıla er kişiden. Hali qatun kişi ayrılğan zaman er kişiden. Misal içün eri ölüp, ya da eri bunı bir talağın salıp, ya da üçte talağın salıp, şariat şu qatun kişige şulay erinden ayrılğan zamanına zaman sala. Hali o iddani zaman, onıñ zamanı kelecek. Mına şunçağı zaman sen tağı turmağa tarıqsañ yañğız dep. Ay erge barmay yaramay dep, misal içün üç keren hayzı kelgence, primerno üç aylar ola. Şo qatun kişi idda dey şoğa. Şo qatun kişi iddada bar zamanna, eri ölip iddada bolsun, eri ya da salip bolsun, şo iddada bar zamanna şoğar açıq küyde barıp men seni qatun etip almağa süyemen dep, ya da qatun etip alardım dep şo dağı zat etmege şoğar keleçige barmağa yaramay. Ve yecuzu yaray de an yuarrida leha şoğar an yuarrida namök berme. Açıq etip aytma yaramay, namök berme yaray. Ve yenkihaha ve şoğar nikah ete ba'da inqida'i iddatiha şo idda şariat salğan idda inqida bitken soñ. Açıq etip, misal içün, sen mağa qatullıqqa kelseñ, men seni qatun etip alardım, tağı men seni keleşme kelipmen dep, şolay açıq sözlerni aytmağa yaramay. Amma seniyimikler, misal içün, seniyimikler ersiz qalmaz dep, misal içün, ali o, men seni qatun etip alma sözümen zat tügül, bir namök, şolay niyet yüreginde barğa özüni qatun etip almağa. Misal içün, şolay namök zat etmege şoğar yaray. Ven-nisâ'u qatun kişiler alâ darbayni ekige bölüne. Thayyibatin qisirler, qisir dep ayta, erge barip, eri ulan yuvuqluğı bolğan qatun kişige thayyib dey. Qisir. Ve abkâra ve qisir tügül. Abkar, bikr dep ayta, erge barip, er kişi ulan bir de yuvuqluğı bolmağan. Er qatunluq onıkü bolmağan. Erde bolsun ya da haram küyde bu qatun kişige dağı vat-u yuvuqluğı bolmağan qatun kişige ayta bikr dey. Fal bikru, şo erge barmağan qızyaş bikr, yacuzu yaray lil abi atağa vel caddi ve ullu atağa icbaruha şoğa şoğızni küç etmege alan nikahi nikahka. Bir de erge barmağan qızyaş şonı atası ve ullu atası. Şu ekisini de ihtiyarı var küçten birovğa erge bermege. Şoğızge soramaylı, zat etmeyli, şoğızni icbar küçten birovğa erge bermege şu eki de valige yaray. Atağa da yaray, ullu atağa da yaray. Misal içün atası yoq, ullu atası yoq bolsa, qıznıñ qardaşı var. Qardaşı küçten erge berip bolmay. Ağavı berip bolmay. Tağı bir de vali şoğızni küçten nikah ettirip birovğa erge berme bolmay. Erge berme ola küçten ata ve ullu ata. O da bir de erge barmağan qızyaşnı. Ve-thayyibu qisirni, bir kere erge barıp şolay ayrılğan şo qisirni, lâ yecuzu yaramay tazvicuha şonı erge bermege illâ ba'da buluğiha şo qız buluğ, baliğ bolğan soñ tügülese, ve izniha ve şo qızyaşnı iznusu ulan tügülese. Hani buluğ bolğan degen zat bulay misal suratlama ola. Misal içün baliğ bolmağan qızyaş. Baliğ bolmağan qızyaş bir keren erkek eken. Misal içün, misal alayıq, 11 yıllıq qızyaş, bu qıznı hayzı kelmegen, erkek eken. Bir yıldan bu erden ayırılğan, yoqluğı da bolğan, ayırılğan. Ali bu qızğa, misal içün, 12 yıl bola, bu qıznı hayzı kelmegen. Ay şariatından bu qız baliğ bolmağan. Ali şu qıznı erge bermege bolmay, şu qız baliğ bolğan soñ tügülese. Nege tügülese, bu qız özü ihtiyar berme de olmay, nege tügülese, kiçi qız sanala, kiçini ihtiyarı sanalmay. Qız ihtiyar bermek sali baliğ bolmaq tarih bir, o sali baliğ bolmay turıp şu qız erge barmağa bolmay bir. Baliğ bolğan soñ şu qısır qızyaşnı, erge barıp ayrılğan qızyaşnı atası olsun, ulu atası olsun, любой valisi küçten birovğa erge bermege bolmay. Berse sanalmay. Erge bermege tarih şo qızyaşnı, şo qısırnı ihtiyarı bulan. Al-muharramatu minan nisa mına şuna toqtayıq. Kelegen darstan inşallah uzatarmız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.